Quin polit rescontre! I aviá un còp una cabra que voliá explorar lo bòsc e s'escapar de sa bòria. Après fòrça mes de rosiguetge sus la barranca, te li fotèt un còp de bana dessús e se petèt sul cap. Aquí, se virèt cap a son amic lo caval e li diguèt: Bè, e caval, veses, ieu, soi sortida, soi fòrt, soi liura, bè! Òc, mas evita d'acabar coma la cabra de Messier Seguin! Bè, a, es vertat. Me vòles pas acompanhar? Bè! Sentís, e rabinat, ieu soi plan aquí, vòli pas aver de problèmas. Anem, nos anam plan amusar. Bè! Bon, d'acòrdi, es plan perque siás tu! Ont vòls anar la cabra, ont vòls anar? Ont vòls anar la cabra, ont vòls anar? La bòria es tròp estrecha, lo mond m'a apelat. A l'aventura, al mond que ten los braç. Caval e cabra. Del lop se garda. A l'aventura, son anat. A l'aventura. Après aver caminar pendent una ora, los dos amics aguèron set. E s'anàvem beure a una sompa? Òc, pas de problèma, n'i a una per aquí, veja. Los amics arribèron a la sompa e comencèron de beure. Un animal sortiguèt de l'aiga en quacant. Ma sompa es tròp pichona, se venètz beure dedins, i aurà mens d'aiga per ieu. Puslèu que de nos faire cagar, t'anem ajudar e ne'n trobar un autre, se vòls. D'acòrdi, veni amb vosautres. Ont vòls anar, granhòta, ont vòls anar? Ont vòls anar, granhòta, ont vòls anar? Ma sompa es tròp pichona, amb vos vòli anar. A l'aventura, al mond que ten los braç. Granhòt, caval. Caval e cabra. Del lop se garda. A l'aventura, son anat. A l'aventura. Dins las brancas d'un arbre. Oh, mas es pas possible, soi totjorn ieu que fau tot. Riu, chiu, chiu! Escota, sabes pas qué? Me'n vau, coma aquò tu seràs tranquil. Un mèrle se n'anèt enervat, un pauc mai luènh, sus la branca, e se laissèt tombar per sòl. Bonjorn, te sès fait mal? Aquò va? Me soi copat l'ala. Çò qu'èra fals. Ont anam? Partissèm explorar lo bòsc. Volètz venir amb nosautres? E ben, monta sus mon esquina. Oh, vòli ben, perque ai fòrça mal a mon ala. Ont vòls anar, lo mèrle, ont vòls anar? Ont vòls anar, lo mèrle, ont vòls anar? Ambe mon ala tòrta sul caval caminar. A l'aventura, al mond que ten los braç. Mèrle, granhòt. Granhòt, caval. Caval e cabra. Del lop se garda. A l'aventura, son anat. A l'aventura. Lo grop d'amics avançava un pauc mai, quora quicòm venguèt tustar dins las patas del caval. Èra una marmòta qu'èra arribada en corrissent. Quora foguèt reconquilhada de sas emocions, lo caval li demandèt: E ben, pichona, de qué se passa? Lo lop! Ai vist lo lop! Nos cal partir d'aquí! Te'n fagues pas, demòra amb nosautres, te protegirem. Es pas contra vosautres, mas preferi mon trauc. Sosca-i ben, dins ton trauc, lo lop te trobarà e te manjarà aisidament quand ne'n sortirà. Alara qu'amb nosautres? E òc, es verai. Aviái pas pensat en aquò. D'acòrdi, veni ambe vosautres. La marmòta juntèt lo grop d'amics, persuadida que lo lop los seguissiá. Ont vòls anar, marmòta, ont vòls anar? Ont vòls anar, marmòta, ont vòls anar? Dins mon trauc ai la peta, amb vos vòli anar. A l'aventura, al mond que ten los braç. Marmòta, mèrle. Mèrle, granhòt. Granhòt, granhòt, caval. Caval e cat. Del lop segau. A l'aventura son anats. A l'aventura. La nuèch tombava sus la forèst. Lo mèrle prepausèt de s'arrestar per dormir. Totas las bèstias foguèron d'acòrdi, levat la marmòta qu'aviá paur del lop. Veni a costat de ieu. Mercés. D'un còp, aquesta se metèt a siblar fòrt perque entendiá de bruch dins las fuèlhas e diguèt: Lo lop es aicí, lo lop es aicí, nos vira a l'entorn. Mas non, calma-te, riu chiu chiu, riu chiu chiu, sèm en securitat dins aquela clarièra. Ieu me vau pasmens cavar un trauc. Las bèstias s'endormiguèron totas las unas après las autras, la cabra colcada pel sòl amb la granhòta, lo caval drech amb lo mèrle sus son esquina. Foguèron desrevelhats per lo lop que lor diguèt amb una votz arroganta: Au! Podètz aver paur de ieu! Soi lo mai polit e lo mai fòrt del bòsc. Ai ja manjat un cèrvi, un ors e ne'n passi. La marmòta e l'aucèl, mòrts de paur, s'escondèron dins los pèls de la cabra. Cal pas vendre la pèl de l'ase abans que siá escorjat. Qué? De tot biais, ai pas paur de res ni de degun. La granhòta arribèt e sautèt davant el en coacant. Coa! Lo lop tressautèt, n'aguèt la coa espelofida coma un eriç. Soi estat susprés, mas tu, l'aucèl de l'ala copada, te val avalar d'un nhac. Riu chiu chiu, cresiá qu'aviá l'ala copada. E ben, vas veire. L'aucèl prenguèt son envòl, revolumèt, se getèt sus lo lop e li picorèt lo dessús de la tèsta en li destrabant de pèls. Ai, ai, ai! E tu, la marmòta, sès sortit de ton ivernacion? Aquela tomba ben, te vau poder pescar. La marmòta partiguèt en sautant per dessús son trauc e lo lop se prenguèt la pata dedins. Au! Me soi torçut la pata! Au! Mas, e mai amb una pata copada, la cabra, te mangi sens problèma. Fagues pas lo malin, as manjat ma cosina i a qualquas annadas, mas ara vas pagar. Au! Me dona de còps de bana al cuol! E tu, lo caval, lo despenjafigas, foratgièr de provèrbis, sabes far quicòm? Òc, mai que tu! Au! Te vau manjar! E çò que te creses? Lo lop ensagèt de sautar. Coma disiá Jean de La Fontaine, en toute chose, il faut considérer la fin. Lo caval reguinèt e mandèt lo lop a 2 mètres mai luènh. Èran ja las aubetas. Après sa volada plan meritada, lo caval prenguèt lo lop ensucat sus son esquina e se l'emportèt au pròche d'una sompa. Lo caval penèt, lo lop despenguèt de son esquina e aterriguèt dins la sompa. Quora lo lop se desrevelhèt, diguèt: Qual soi? De qué fau aicí? Sès lo lop, as tustat la tèsta sus un arbre. Es per aquò qu'ai mau de tèsta. Lo lop se levèt, los animals reculèron de paur que lo lop los mangèsse. Lo lop s'avancèt e diguèt: De fragostas! Qué? I a de fragostas darrèr vosautres. Los animals s'agachèron e descobriguèron que lo lop èra vengut vegetarian. Ont vòs anar, lo lop? Ont vòs anar? Ont vòs anar, lo lop? Ont vòs anar? Aimi pas los legumes, vos vòli plus manjar. A l'aventura, al mond que ten los braç. Lop e marmòta. Marmòta, mèrle. Mèrle, granhòt, granhòt, caval. Caval e cat. Del lop segar. A l'aventura son anats. A l'aventura. E cric e crac, lo conte es acabat. E Crac e Cric son totes amics.